Күн, мин аатым Большова Маша. Мин Владимир Петрович Ларионов аатынан мэр оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэбин. Клуб Ларионов соҕу тэрилтэтин лидерабын уонна Мегамил Эдкарпост корреспонденабын. Бүгүн мин эһиэхэ оскуолам туһунан 10 факт кэпсиэҕим. Бардыбыт! Сахаттан бастакы академик Владимир Петрович Ларионов биһиги оскуолабытын 1959 сыллаахха кыһыл көмүс мэтээлинэн бүтэрбитэ. Наука бары кирилиэһин дабайан, муҥутуур чыпчаалыгар тиийэ, техническэй наука доктора буолбута. Майа оскуолата Владимир Петрович Ларионов аатын киэн тутта сүгэр. Владимир Петрович Майа оскуолатыгар өрүү биэс сынаҕа үөрэммитин, эҥкилэ суох бэрээдэктээҕин туһунан учууталларын, бииргэ үөрэммит доҕотторун ахтыылара кэрэһилииллэр. Академик аатын сүгэр оскуола үөрэнээччилэрэ Володя Ларионов үтүө холобурунан туйгун үөрэхтээх буоларга, научнай дакылааттарынан утумнаахтык дьарыктанарга дьулуһаллар. Сыллата оскуолабытыгар академик сырдык аатын үйэтитэр декада ыытыллар. Ол чэрчитинэн Владимир Петрович төрөөбүт күнүгэр сөп түбэһиннэрэн, туйгун үөрэнээччилэри Володя Ларионов дневнигэр, галереятыгар киллэрии үөрүүлээх тэрээһиннэр ыытыллаллар. Иккис факт. Биһиги оскуолабыт 2010 сылтан агро хайысханан ситиһиилээхтик дьарыктанар. Биһиги оскуолабыт подсобнай хаһаайыстыбатыгар кроликтар, перепелкалар, индюктар, холууптар уонна кустар бааллар. Хайа Ганя, тоҕо кууруссаҥ түүтүн үргээн кэбистиҥ? Эс Маша мин үргээбитим бу бэйдэ боруода маннык галашейка диэн ааттанар. Кэнчээри ыччаты үлэҕэ сыһыарар кэскиллээх үлэбит түмүгүнэн Бүтүн Россиятааҕы Макаренко аатынан норуоттар ыккардыларынааҕы конкурска кыайыылаах үрдүк аатын ылбыппыт. Үөрэнээччилэр агро хайысханан чинчийэр үлэлэри, бырайыактары оҥорон дойду таһымнаах конференцияларга ситиһиилээхтик кытталлар. Александров Саша, Соловьев Сеня диэн үөрэнээччилэр Москваҕа ыытыллыбыт Бүтүн Россиятааҕы начинающий фермер күрэх кыайыылаахтара буолбуттара. 11 класс үөрэнээччитэ Даяна Игнатьева «Моя мед» бырайыагынан Бүтүн Россиятааҕы «Молодой предприниматель» күрэх кыайыылааҕа буолбута. Герасимова Лида Бүтүн Россиятааҕы «Юннат» күрэх лауреата. Оскуолабыт агро хайысхалаах үлэтинэн мүөттээх ыҥырыы иитэбит, оҕуруот аһын хортооппуй олордобут уонна эмтээх отунан дьарыктанабыт. Билигин биһиги фитобарбытыгар тиийэн көрдөрүөхпүт. Фитобарбытын норуот үөрэҕириитин туйгуна, Майа бочуоттаах олохтооҕо Роза Петровна Васильева салайар. Роза Петровна, фитоварбыт туһунан сиһилии кэпсиэххит дуо? Кэпсээн. Биһиги оскуолабытыгар бу оскуола фитобара алтыс сылын сүрдээх ситиһилээхтик сүрдээх ситиһилээхтик үлэлиир. Үлэ бу сылы быһа тохтоло суох барар циклограмма быһыытынан барар. Манна эмтээх отторбутун оскуолабыт үс лааҕырдара лааҕырдарыгар оҕолор сынньана сылдьаннар анал сорудах быһыытынан хомуйаллар. Лааҕырдарбыт чөй баҕайы өрүстээх өрүс кытылларыгар Рассолодаҕа, Хаптаҕайга уонна Дойдунскайга бааллар. Онон кыһын устата биһиги туттар оппутун бу лааҕыр оҕолоро сүрүннээн үксүн хомуйаллар. Биһиги фитобарбытыгар 12 суол араас оту переработкалаан Оттон илиинэн оҕолор переработкалыыллар, хатараллар, ыраастыыллар уонна упаковкалаан, этикеткалаан, аннотация суруйан нэһилиэнньэҕэ атыыга таһаарабыт. Үһүс факт. Аныгы тэтимнээх үйэҕэ ситиһиилээх ыччат үөрдэргэ биэс куолутар 2010 сылтан бизнес-инкубатор үлэлиир. Бу сылга диэри тоҕус тус урбаанньыты иитэн, такайан таһаарда. Билигин биэс куолутугар икки тус урбаанньыт үөрэнэр. Баран сэһэргэһиэххэйин. Биһиги оскуолабыт бастыҥ тус урбаанньыта Петрова Настя буолар. Кини бүтүн республикатааҕы бизнес-олимпиада хас да төгүллээх кыайыылааҕа уонна призера. Билигин биһи Настяттан бэйэҥ бырайыгын туһунан кыратык сиһилии билиһиннэриэн дуо диэн көрдөһөбүт. Үтүө күнүнэн мин 2019 сылтан индивидуальный предприниматель буола сылдьабын. Лазерно-гравальный станокка фанераттан, оргстеклоттан, пластмасстан арааһынай изделие оҥорон таһаарабын. Настя интервью иһин махтал, билигин биһи салгыы барабыт. Бизнес-инкубатор республикатааҕы бизнес-оскуоланы, Дьокуускайдааҕы бизнес-инкубаторы, Мэҥэ Хаҥалас улууһун урбаанньыттарын ассоциациятын кытта ыкса үлэлэһэр. Ол чэрчитинэн, оскуолабыт базатыгар республикатааҕы предпринимательство олимпиадаларын, бизнес-хакатон дьылабыай оонньуу, сүлүөт сыллата ыытыллар. Алтыонча үөрэнээччи бизнес-бырайыактаах. Кылаастар бука бары предпринимательство эбии чаастарыгар үөрэнэллэр, араас бизнес-бырайыактаахтар. Оскуола бизнес-инкубатора сиэрийэ чэрчитинэн 11 кинигэ бэчээттэннэ. Учууталлар урбааҥҥа авторскай бырагыраамалары суруйаллар. Төрдүс факт. Биһиги оскуолабыт клуб Лореносцы оҕо тэрилтэтигэр Россиятааҕы ЮНЕСКО кулууба статус иҥэриллибитэ. Ааспыт үөрэх сылыгар клуб Лореносцы оҕо тэрилтэтэ уон сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээбиппит. Педагог тэрийээччилэрбит Людмила Константиновна Иванова, Алена Федотовна Рязанская. Клуб Лариновцы дириҥ силистээх-мутуктаах, элбэх ыччаты иитэн-такайан таһаарбыт оҕо тэрилтэтэ буолар. 2016 сыллаахтан Россиятааҕы үөрэнээччилэр хамсааһыннарын тирэх оскуолата буолан РДШ түөрт хайысхатынан бырайыактары олоххо киллэрэн ситиһиилээхтик үлэлиибит. Оскуолабыт активын чилиэттэрэ Дмитриева Алена, Егорова Наташа, Холмогоров Денис улуустааҕы Мэҥэ кэскилэ оҕо тэрилтэтин бэрэссэдээтэлинэн сыллата таһаарыылаахтык үлэлииллэр. Оскуолабыт алын, орто, үрдүкү сүһүөх кылаастара түмэн үөрэнээччилэр сэбиэттэригэр түмсэллэр. Өр сыллаах тиһиктээх үлэ түмүгүнэн 2018 сыллаахха Клуб Лариновцы оҕо тэрилтэтигэр Россиятааҕы ЮНЕСКО кулууба статус иҥэриллибитэ. Бэһис факт. Оскуолабытыгар Мэҥэбил Кэскил хаһыат эдэр кэрэспэндьиэннэрэ постара үлэлиир. Мэҥэбил 2000 сыллаахха тэриллибитэ. Бастакы салайааччыта Августина Семеновна Владимирова буолар. Ол кэмҥэ хаһыат редакторынан Нина Иннокентьевна Протопопова үлэлиирэ. Ол кэмтэн эдэр корреспонденнар постарын Таисия Ивановна Алексеева салайара. Билигин Мэҥэбил пост салайааччытынан Романова Изабелла Яковлевна үлэлиир. Пост саҥалыы тыыннанан сурунаал, хаһыат таһаарар. Алтыс факт. Үөрэнээччилэрбит чинчийэр ситиһиилээхтик дьарыктаналлар. Митрофанов Рудик, Бүтүн Россиятааҕы Менделеевскай ааҕыылар финалиһа. Проегым аата изготовление хомуса методом холодной ковки по технологии лазерной резки диэн. Мин бу хомуһу туһунан кэпсээтэхпит түөрт сыҥаахтаах хомус лазерный установканан оҥоһуллубут. Бу хомус уратыта диэн түөрт сыҥааҕа атын-атын тональноска оонньуур. Предпринимательствоҕа бырайыактаах үөрэнээччилэр Бүтүн Россиятааҕы Менделеевскай, инники хардыы ааҕыыларга, научнай-практическай конференцияларга, олимпиадаларга ситиһиилээхтик кытталлар. Оскуолабыт 13 куруһуоктаах. Үөрэнээччилэр талааннарын, дьоҕурдарын араас хайысхалаах куруһуоктарга сайыннараллар. Ол курдук, айымньылаах ситиһиилээх куруһуоктартан биирдэстэрэ Тускул ырыа ансаамбыла буолар. Оскуолаҕа тохсус сылын Тускул ырыа ансаамбыла ситиһиилээхтик үлэлиир. Оҕолору ырыа кэрэ эйгэтигэр уһуйар үрдүк категориялаах педагог, айымньылаах салайааччы, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Скрябина Раиса Александровна. Дьүрүлгэн хомус куруһуога Биһиги оскуолабытыгар саха култууратын, үтүө үгэһин сайыннарар, кылааһы бүттүүн ситиһиигэ таһаарар айымньылаах сүүрээнинэн Дьүрүлгэн хомус куруһуога буолар. Уус-уран салайааччылар Валентина Федоровна Кривошапкина уонна Ульяна Максимовна Ефремова. Үөрэнээччилэр бастакыттан 11 кылааска диэри эбии дьарык, куруһуок быһыытынан бүттүүн хомустуурга үөрэнэллэр. Ол курдук, Василиса Кузьминична Никифорова салайааччылаах онус Б кылаас кэллэктиибэ хомуһунан утумнаахтык дьарыктанан, маастарыстыба таһымыгар таҕыстылар. Кылааһынан бука бары хомустуулларын таһынан араас көтөр, кыыл-сүөл саҥатын үтүктэллэр, хабарҕа ырыатыгар кытта үөрэннилэр. Республикатааҕы Дьүрүһүй хомуһум Академия талантов Болгарияҕа ыытыллыбыт норуоттар ыккардыларынааҕы конкурс лауреаттара, Гран-при хаста төгүллээх хаһаайыттара. Быйылгы үөрэх дьылыгар дьүрүлгэннэр үөрэнээччилэргэ аналлаах култуура уонна спорт эстафетатыгар 105 хомусчуттаах тардыыны үрдүк таһымнаахтык көрдөрөн кыайыылаах үрдүк аатын ыллылар. Тускул үҥкүү ансаамбыла Үөрэнээччилэр Тускул үҥкүү ансаамбылыгар сөбүлээн дьарыктанабыт. Салайааччыларбыт Лидия Ивановна Артемьева уонна Никандр Леонидович Борисов. Үҥкүүгэ баҕалаах, талааннаах оҕолору таһынан, кылааһынан бүттүүн эбии дьарык быһыытынан эмиэ үҥкүүлүүбүт. Сахалыы чэрэҥкэй, эҕэрдэ, чороонноох үҥкүүлэр таһынан нууччалыы сапожник, снежок, байыаннай мажоретки, классическайтан үҥкүүлэри толоробут. Куруһуокпутугар станокка турарга, сыанаҕа тахсарга, көнөтүк тутта-хапта сылдьарга үөрэнэбит. Тускуллар Санкт-Петербург куоракка ыытыллар Бүтүн Россиятааҕы «Салют талантов», Москваҕа ыытыллыбыт «Рождественские звезды» күрэхтэр лауреаттара. Ахсыс факт. Биһиги оскуолабытыгар «Звезда юнармия» этэрээтэ баар. «Звезда юнармия» этэрээтигэр сэттис В класс үөрэнээччилэрэ киирэллэр. Этэрээт республикаҕа бастакынан Бүтүн Россиятааҕы юнармия общественнай хамсааһыҥҥа киирбитэ. Улуус, республика таһымнаах байыаннай-спортивнай күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кытталлар, социальнай-реабилитационнай киини кытта ыкса ситимнээхтик үлэлииллэр. Бүтүн Россиятааҕы Тыһыынча үтүө дьыала акцияҕа кытталлар. Этэрээт байыаннай скаут хайысхалаах сайыҥҥы лааҕыра республикатааҕы лааҕырдар күрэхтэригэр үһүс миэстэни ылбыта. 2018 сыл түмүгүнэн Майа сэлиэнньэтин саҥа сүүрээн анал аатын кыайыылааҕа буолбута. Кылаас салайааччыта Семенова Марфа Николаевна. Тохсус факт. Оскуолабыт Бүтүн Россиятааҕы WorldSkills чемпионат улуустааҕы координационнай киинэ буолар. Биһиги оскуолабыт Junior Skills-тан саҕалаан бары компетенцияҕа үгүс үөрэнээччини ситиһиилээхтик кытыннарар. Бу сыралаах үлэ түмүгүнэн оскуолабыт Мэҥэ Хаҥалас улууһугар WorldSkills чемпионат координационнай киинэ буолар статуһу ылбыта. Үөрэнээччилэрбит ааспыт сылга региоҥҥа 13 компетенцияҕа кыттан 15 мэдээл ылбыттара. Быйыл аҕыс компетенцияҕа 19 мэдээллээхпит. Региональнай чемпионат түмүгүнэн Ярославль куоракка ыытыллыбыт лабораторнай химическэй анализ компетенцияҕа 11 кылаас үөрэнээччитэ Герасимова Лида, Предпринимательствоҕа Егорова Наташа уонна Холмогоров Денис, Москва куоракка ыытыллыбыт пилота суох көтөр аппараттары салайыы компетенцияҕа Иванов Стас, Екатеринбург куоракка ыытыллыбыт промышленнай дизайн Кычкин Валера, Казаньҥа ыытыллыбыт реверсивнай инженеринг компетенцияҕа Баишев Роберт кыттыбыттара. Быйыл республикатааҕы этапка чемпион үрдүк аатын ылан Москва куоракка Иванов Станислав уонна Николаев Кирилл кытта бараллар. Онус факт, биһиги оскуолабытыгар бастыҥ спортсменнар үөрэнэллэр. Биир бастыҥ, киэн туттар спортсмеммыт 11 кылаас үөрэнээччитэ Мичил Илларионов буолар. Кини бастакы спортивнай разрядтаах, Саха Республикатын норуоттарын сэттис спортивнай оонньууларын чемпиона, үрүҥ көмүс мэтээллээх призера. Чэпчэки атлетикаҕа республика чемпиона, Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурук первенствотын кыттыылааҕа, Чэпчэки атлетикаҕа Россия первенствотын кыттыылааҕа, Мэҥэ Хаҥалас улууһун чэпчэки атлетикаҕа первенствотын чемпиона. Мичил алын кылаастан саҕалаан сүүрүүнэн, ыстаҥанан дьарыктанар, чөл олоҕу тутуһар, оҕолорго холобур буолар бастыҥ үөрэнээччи.